نبداو avec l'exercice numéro 2. L'exercice numéro 2, on a une poutre encastrée d'un côté et libre de l'autre côté. On a deux forces, une force l'extrémité 40 kN, une autre force au milieu de 20 kN. 20 kN. La question est calculer les réactions d'appui, c'est-à-dire les réactions de cet encastrement, et calculer et tracer le diagramme de l'effort tranchant et moment fléchissant. Donc pour commencer, on doit commencer par le calcul des réactions d'appui. On a un encastrement, on a deux forces. On a une force suivant Y, سموها R, Y, une force suivant X, سموها R, X, on a un moment fléchissant في le côté M, سموه M. D'accord. كيفاش ديت هادو les directions? Tout d'abord لازم نكون اختاريت un repère. ها هو le repère positif تاعي. Donc كيما قلت لكم بلي هذا le repère عندكم le choix فيه، تختاروه كيما تبغوا. D'accord. انا اختاريت هاد la direction X Y وهاد la direction des moments. تقدروا نتوما تدوا la direction الاخرى تاع moment. D'accord. Donc كيما تختاروا هذا دو هاد les réactions R Y, R X, la direction, les mêmes directions. D'accord. هنايا on remarque بلي ما عندناش une force suivant X, donc هاد la réaction غادي نسيبوها zéro. Donc dès le début نقدر نقلعها، نقدر نسيبريميها dès le début parce que غادي نسيبها zéro. ما عنديش une force suivant cette direction، عندي غير R Y وعندي le moment M. هادو les réactions d'appui راح نحسبهم. باش نحسبوا les réactions d'appui, on va assurer l'équilibre statique. Les équations de l'équilibre statique, c'est la somme des forces égale à 0. La somme des forces égale à 0, واش تعطيني؟ Implique la réaction RY positive, تعطيني RY plus 20 positif, donc plus 20, moins 40. D'accord. RY plus 20 moins 40 égale à 0 implique la réaction RY, elle est égale à 20 kN. Donc 40 moins 20, تعطيني 20 kN. هكذا راني حسبت la réaction RY. باش نحسب le moment de réaction, نروح la deuxième équation d'équilibre statique, c'est-à-dire la somme des moments égale à 0. La somme des moments par rapport à n'importe quel point. تختاروا n'importe quel point. أنا غادي نختار هذا le point, par exemple, هذا le point A. D'accord. Donc نديرو la somme des moments par rapport au point A égale à 0. Implique ونبداو نحسبوا في كامل les moments تاع كامل les forces اللي راهم معانا. نبداو ب la force الاولى اللي هي R Y. Le moment تاعها par rapport à A égale à 0. وعلاش؟ Parce que ما عندهاش un bras de levier par rapport à ce point. D'accord. Donc ما نديش le moment تاعها. نروحو la deuxième force. Le moment تاع هاد la force، هاد la force كيفاش راح تدور على le point A هذا؟ راح تدور في هاد le sens. D'accord. في هاد le sens. Donc c'est négatif. راح ندير moins. La valeur تاع هاد ال moment هذا, c'est quoi? C'est la force multipliée par le bras de levier. D'accord. Le bras de levier قلنا c'est quoi? هاد la force باش تدور على هاد le point راح دير un cercle. D'accord. Donc هاد le cercle, le rayon تاعو c'est 2 mètres. Donc le moment تاع هاد la force, c'est moins 20 fois 2. نروحو لل moment تاع هاد la force. هاد la force باش تدور على هاد le point تهود من تحت وتدور هكذا. D'accord. هذا هو le moment تاعها. Donc le sens, c'est positif, ندير plus. La valeur, c'est la force multipliée par le bras de levier, donc plus 40 fois 4. ما ننساوش ال moment de réaction M اللي رانا نحوسو عليه راه يدور في هذا le sens positif, donc نديرو plus M égale à 0. Implique le moment تاعنا M qui est égal, moment M qui est égal 40, donc moins 20 fois 2, c'est 40, 40 moins 40 fois 4, donc 40 moins 160 qui est égal moins 120 kilonewton mètre. J'espère ما غاديش غلط. Donc 160, oui, exactement, donc moins 160 plus 40, moins 160 plus 40 يعني moins 120. Donc خرج لي le moment, la valeur تاعو 120 kN, le signe négatif, c'est-à-dire هاد la direction ماهيش juste. D'accord. Donc هاد la direction اللي ديتها ماهيش juste. Donc la direction du moment d'encastrement راهي في هذا le sens. D'accord. Donc انا شنو نقدر ندير هنايا؟ نقدر نبدل هاد le sens، نمحي هذا، نعطيه le sens تاعو هكذا، نكتب la valeur تاعو positive هنايا 120. Fy صبتها positive، donc le sens تاعها il est juste، نكتب هنايا 20 kilonewtons. هكذا راني كملت مع le calcul des réactions d'appui. نبداو في la deuxième partie، c'est le calcul des efforts internes. Les efforts internes قلنا puisque رانا في la flexion simple، les efforts internes عندنا l'effort tranchant plus un moment fléchissant. Donc pour le calcul des efforts internes لازم نديرو la méthode des sections. نبداو ب la section الاولى هنايا، section 1 1. Une fois نفوتو une force، نزيدو une deuxième section، section 2 2. La section 1 1، donc S1، X il varie entre 0 et 2 mètres. Parce que علاش la section 1 1 راهي من 0 حتى ل 2 mètres. X varie de 0 à 2 mètres. نديرو la somme، نرسمو tout d'abord la section تاعنا، voilà S، هذا le point نسميه le point S. عندي la réaction هنايا 20 kilonewtons وعندي un moment de 120 kilonewtons mètre. Donc قلنا les efforts كيفاش نديروهم؟ T في هذا le sens et le moment في هذا le sens. D'accord. Donc باش نعاود نأكد بلي هادو les directions ولا هادو les orientations ما عندناش le choix فيهم، كيما هكذا يقولوا، c'est-à-dire c'est par convention، هادو هما les orientations تاعها. هذا le repère غادي نستعملو، هذا le repère عندكم le choix فيه. Donc نبداو la somme des forces égale zéro. واش عندي les forces؟ عندي plus 20 positif، plus 20 positif، moins T. Implique T est égal 20 kN. Donc l'effort tranchant T est égal 20 kN في هاد la section من 2، من 0 حتى 2. نروحو la somme des moments égale à 0. La somme des moments par rapport au point S, par rapport au point de section, d'accord؟ Par rapport au point S. C'est-à-dire implique le moment تاع la force، هذه la distance من هنا لهنا شحال؟ X، d'accord؟ Parce que les variables. Le moment تاع la force، c'est 20 multiplié par x، donc c'est 20x. Le sens تاعو il est positif parce que راه يدور على هذا le point S في هاد la direction. Donc عندي 20x positif. هذا le moment راه négatif par rapport le repère تاعي، donc moins 120 plus le moment اللي راني نحوس عليه تاني كيف كيف راه négatif، donc moins M égal à 0. Clique le moment M qui est égal 20x moins 120. Donc هذه l'équation du moment fléchissant في la première partie entre 0 et 2 mètres. D'accord؟ Donc باش نديرو باش نحسبو les moments في les deux points هادو 0 et 2 mètres، نعوضو x égale à 0، x est égal à 2. D'accord؟ Pour x égale à 0، غنحسبو le moment M qui est égal à moins 120. Donc c'est la même réaction اللي حسبناها. Et pour x est égal à 2 mètres، راح نحسبو moins 120، moins 120 plus 40. Donc M est égal moins 80 kN mètre. D'accord؟ Donc c'est la première section. Une fois que كملت la première section، نروحو la deuxième section. Donc la deuxième section S2، X varie entre 2 et 4 mètres, parce que la section 2 varie de 2 à 4 mètres. D'accord؟ Donc نرسمو هاد la section. هكذا قلنا هذه c'est la distance X، عندي une force هنايا 20 kN، وهاد la distance من la force في l'encadrement c'est 2 mètres. L'effort tranchant، la direction تاعو ما تبدلش، et le moment كيف كيف. Les réactions، عندي 120، la réaction هذه عندي 20 kN. D'accord؟ On va appliquer l'équation d'équilibre statique, c'est-à-dire la somme des forces égale à 0, implique plus 20, plus 20 kN de la force, moins T, égale à 0. Implique T est égal à 40 kN. Donc T est constant. La première partie c'est 20, la deuxième partie c'est 40 kN. D'accord? Donc لو كان نشوفو les X هنايا وجدت un tableau هذا pour résumer باش يساعدنا. Donc في la section 1 اللي هي هذه من 0 ل 2 صرنا T fixe 20. بعد le moment صرنا moins 120 moins 80 moins 80. La deuxième section entre 2 et 4 صرنا l'effort tranchant qui est fixe 40. 40 kN. نروحو نحسبو le moment fléchissant في 2 و في 4. Donc نابليكو la somme des moments par rapport au point S égale à 0 implique. Donc le point S هو هذا le point de section. Le moment تاع la force يدور في هذا le sens, c'est-à-dire positif. Donc عندي 20 fois X. D'accord, 20 fois le bras de levier c'est X. Plus le moment تاع la force كيف كيف يدور في هذا le sens c'est positif. Le bras de levier هو هذا. هذا c'est quoi? C'est x moins 2. Donc plus 20 fois x moins 2. Le moment هذا يدور في هذا le sens par rapport au repère تاعنا c'est négatif, donc moins 120. Et le moment اللي رانا نحوسو عليه يدور في هذا le sens كيف كيف négatif moins 1. Donc implique le moment M اللي رانا نحوسو عليه est égal, هنا نديرو égal à 0, le moment M est égal 20x plus 20x moins 40 moins 100. Donc M qui est égal 40x moins 40 moins 120, et moins 160. Donc هذه l'équation du moment fléchissant في la section numéro 2 اللي هي من 2 حتى ل 4. D'accord? Donc نعوضو هنايا x est égal à 2, نعوضو x est égal à 4. Pour x égale à 2, c'est pour le moment M est égal. Donc 2 fois 40 c'est 80, 80 moins 160, تعطيني moins 80. D'accord? Pour x est égal à 2, ça fait le moment moins 80. نكتبها هنا. Pour vérifier, toujours, c'est bon هادو كيف كيف. D'accord? Donc راني juste. Pour x est égal à 4, on dit 4 fois 40, 40 fois 4, c'est 160, 160 moins 160, donc le moment est égal à 0. Donc là, le moment est égal à 0. Voilà, chez eux, c'est juste هنايا parce que عندي ما عنديش un moment, عندي juste une force هنايا au point هذا, donc le moment il est égal à 0. Une fois كملت مع هذا le tableau, صاي عندي في chaque section l'effort tranchant, moment fléchissant, نقدر نروح نطراسي les diagrammes des efforts internes. On passe maintenant au diagramme de l'effort tranchant et moment fléchissant. C'est-à-dire هاد les valeurs اللي سمناهم راح نطراسوهم في deux diagrammes. On va commencer par le diagramme de l'effort tranchant, après le diagramme des moments fléchissants. On a les axes, l'axe X en mètres. C'est la même chose qui m'a la poutre 0, 2, 4. Donc 0, 2 et 4. L'axe des Y et l'effort tranchant en kilonewtons. D'accord? Donc, هادو les valeurs نشوفوهم. عند x égale à 0, c'est l'effort tranchant 20. X égale à 2, l'effort tranchant garde toujours 20. Donc, il est constant entre 0 et 2, constant, la valeur 0, 20 kN. D'accord? Après, عند 2, طلع ل 40, وعند 4, garde toujours 40. D'accord? C'est-à-dire من 2 ل 4, 40. Donc, طلع هنا ل 40, وقعد stable. D'accord? Donc, هذا c'est le diagramme de هنا عندي 40 de l'effort tranchant. باش نعرف est-ce que راني juste, شوف هنا نديرو 40 هنا نديرو 20, باش نعرف est-ce que راني juste ولا راني faux, نقدر نشوف هنايا عند x égale 0 شرطيت 20 kilonewtons. شايلة 20 كيلو نيوتن هي la réaction d'appui. D'accord. نقدر نشوف تاني هاد la différence هادي 40 moins 20 شحال تعطيني؟ تعطيني 20 كيلو نيوتن. 20 كيلو نيوتن هي la force هادي. D'accord. نشوف تاني في l'extrémité شحال عندي؟ عندي 40 كيلو نيوتن. 40 كيلو نيوتن هي la force هادي. Donc هكذا عرفت بلي راني juste. نروحو le deuxième diagramme des moments fléchissants. عندي le moment، عندي X هنايا en mètres. قلنا par convention le diagramme ولا l'orientation des moments fléchissants positif vers le bas. D'accord. هذا le moment en kilonewton fois mètre. D'accord. عندي هنا 0, 2 et 4. عند x égale à 0, à x égale à 0 شحال عندي؟ عندي M est égal moins 120. Donc moins 120 راني في هذا ال côté، راني ندير moins 120، راني في هاد deux points. D'accord. من بعد x égale à 2 عندي moins 80. Donc x égale à 2, moins 80، نقولو رانا هنايا moins 80. هذا هو le point numéro 2. Donc من moins 120 راحت لل moins 80. D'accord. Moins 120, moins 80. من بعد عند le même point اللي هو numéro 2 شحال عندي؟ Moins 80. Donc نقعد في بلاصتي moins 80. من moins 80 هبطت لل zéro. Donc من هنا راحت لل zéro. Donc هذا le diagramme du moment fléchissant. Donc le moment fléchissant راه négatif. D'accord. كيف كيف pour vérifier عند x égale à 0, c'est-à-dire عند l'encastrement، عندي le moment moins 120 اللي هو le moment d'encastrement. D'accord. هنايا عند x égale à 4 ما عنديش un moment، ما رانيش نشوف بلي عندي un moment هنايا، donc moment égal à 0. هكذا راني تراسيت le diagramme des moments fléchissants et les efforts tranchants.